Man sieht es jetzt hier schon auf dem Bild, es geht um Samurai. Samurai, Schwerter und so, hä? Katanas. Und den Rest finden wir raus. Ah, okay, das Intro kommt wieder. Das ist nämlich sehr schön gemacht. Nachher muss ich schnell in die Einstellungen nie. Ihr könnt euch schon überlegen, lieber Chat, ob ihr die Audioausgabe auf Japanisch wettet oder ob ich die auf Deutsch stellen soll. Ja, könnt ihr euch jetzt schon überlegen, jetzt schon in den Chat hineinschreiben. Ah, ja, der Stil. Ich habe mega Freude gehabt. Auch an diesem lieben Brief. Danke von Herzen. Hey, sehr, sehr gerne. Sehr gerne. Danke dir. Hey, ich habe es ja geschrieben. Danke auch dir, Jenny. Lieber Chat, ich hoffe, ihr habt Ton. Ihr solltet Ton haben. Wenn etwas zu laut ist, etwas zu leislich, einfach melden. Sehr episches Intro, schön, schön zusammengeschnitten. Aha. Brutal. Freude. Alkohol. Peng, peng. Ui, das ist der Plätsch. Der Plätsch ist auch im Spiel drin. Rise of the Ronin. So, und ich begrüße weiter Lizzie, why are you running? Huh? Why are you running, Lizzie? Und Nico, grüezi wohl. Schön, dass ihr da sind. Wie geht's euch denn? Nico, wir lieben dich. Wir lieben dich. Übrigens, Nico, da kam schon die Frage, aber ich kann da dazu halt nicht viel sagen. Die Frage ist vom Highway Racer gekommen, warum wird es eingestellt da auf Twitch? Ich weiß nicht, ob ihr vorhabt, am Montag noch mehr dazu zu sagen, aber ich dachte, ich sage dir das jetzt einfach schnell, falls du jetzt schon irgendwie eine Info in den Chat reinschreiben willst. Japanisch, nur wenn es Oh ist. Da sind wir nicht alle ein bisschen Oh? Ich denke, Japanisch wäre gut. Also wir haben zwei Stimmen auf Japanisch. Ist noch jemand für Deutsch? Also Englisch kann ich, glaube ich, auch noch einstellen. Aber ich hätte jetzt auch gedacht, wenn, dann gehen wir den japanischen Weg. Alles Geschriebene sollte Deutsch sein, wenn ich das richtig verstanden habe. Wird da endlich das Intro jetzt wiederholt? Ich habe schon gedacht, das haben wir doch schon mal gesehen. Lieber Chat, Troy ist lost. Wir gehen schnell in die Spieleinstellungen rein. Ja. Also ich glaube, das lassen wir alles Standard. Habe ich es jetzt verstellt? Resets, Steuerung, pff, finden wir raus. Schnell mal schauen. Ja, ist gut. Kamera. Lassen wir. Sprache und Audio. Anzeige, Sprache, Audiosprache tue ich jetzt mal auf Japanisch. Ich schaue noch mal schnell auf den Chat. Mach Französisch geht leider nicht. Oh, dort ist der Plätsch. Mir hat er gesagt, er gehe arbeiten, der Kaib. Hat er dich wieder angelogen? Hat er dir wieder Räubergeschichten erzählt? Hat er dir Piratengeschichten erzählt? Also ich stelle mal auf Japanisch. Untertitel ein. Sprechernamen finde ich immer gut, ja. Sonst weiss ich aber nicht, wer wer ist. Wenn wir da vorschauen. Ich mache es eins grösser. Ja. Ich mache es eins grösser. Die Musik, da möchte ich noch schnell wissen, ob wir... Wir haben keinen Streamer-Mode. Dann ist gut. Ich hoffe mal, die Musik ist nicht lizenziert und so. Oder braucht eine Lizenz. Das ist gut. Ich habe es übrigens auf dem FPS-Modus. Es läuft auf der PS5 und ich bevorzuge Frames anstelle von Grafik oder sogar Raytracing. In den meisten Spielen, wenn es ein langsames Spiel ist, dann kann man auch Qualität nehmen. Aber ich glaube, hier in diesem Spiel ist es nicht schlecht, wenn wir ein bisschen FPS haben. Gut, der Rest ist, glaube ich, in Ordnung. Ja, gang wie gang. Bin gerade schauen, ob er da ist. Homeoffice. Oh. Er hat sicher so eine Puppe angestellt. Ja. Wenn du schnell reinschaust, hast du das Gefühl, er ist dort. Dabei ist er auf See, oder? Also, Einstellungen ist gut, wir gehen auf ein neues Spiel. Ich bin gespannt. Schwierigkeitsgrad. Morgengrauen für Spieler, die die Geschichte genießen möchten. So einer bin ich. Du kannst den Schwierigkeitsgrad nach Beginn des Spiels ändern. Ich bin aber auch einer, der sagt, hey, normaler Schwierigkeitsgrad ist da, wo der Entwickler denkt, ist für alle passend. Also das ist meine Meinung, darum bleibe ich auf normal. Das werden Zwielicht für Spieler, die von ihrem Können überzeugt sind. Du kannst den Schwierigkeitsgrad nach Beginn des Spiels ändern. Wir nennen normal. Den Kanal brauchst du eh nicht mehr. Gib ihm. Also da haben wir schon mal den Hauptcharakter vom Spiel. 幕府を開いてから300年、日本は異国に門戸を閉ざし、独自の繁栄を遂げていた。 Jetzt müsst ihr halt lesen, Chat, just saying. しかし、その太平の陰で戦乱は続いていた。 諸国の大名は幕府に厳しく監視され、重い火薬に苦しんでいた。 大名。謀反の火種は日本の各地にくすぶっていたのである。 Ja, das ist nicht gut. 黒須藩では、来るべき幕府との戦いに備え、山間の村で武器を密造していた。だが、その計画は幕府の手で闇から闇へと葬られた。 Ja, brutal, aha. Flüchtet! Oha! 別の武器も作っていた。特殊な兵士 Verborgenen 隠し刀であ Schneide. る。 Die Krieger der verborgenen Schneide. 隠し刀は剣術、忍術に長け、決まった名を持たず、どのような場にも潜入できる。隠し刀は、研ぎ師と呼ばれる師範に二人一組で育てられる。 Zwillingsklinge. 二人がそれぞれ動けば自在にか乱し、一つに結びつけば大きな力となる。隠し刀は強い因縁で結ばれていた。 Also sehr, sehr schön gemacht, muss ich sagen. So Cinematics und so, nice, I like. Oh, da fangen wir auch schon an. Lieber Chat, wie viel Zeit haben wir heute? Langt denn das? Langt das für einen Charakter erstellen? Mal schauen, wie viel wir können machen können. Grundform. Ja. Nein, was? Ja, wir gehen jetzt hier schnell durch. Oh, Chat, jetzt könnt ihr natürlich noch schnell sagen: Frau oder Mann? Ja, da darf ihr auch entscheiden. Ich habe beides, also ich habe immer so ein bisschen Abwechslung gern. Also nicht verschiedene im gleichen Spiel, aber von Spiel zu Spiel wieder mal etwas anderes. 42. Sagt 1 für Mann, 2 für Frau im Chat. Ich gehe da schnell mal noch ein bisschen schauen. Ellbogen und Kniewinkel. Ja, kann ich denn hier gucken? Okay. 1, 1, 1, ein Mann. Wir haben, okay, es sieht so aus, es war Mehrheit auf Mann. Hä? SDTLC. Okay, jetzt haben wir es ausgeglichen. Jetzt haben wir es ausgeglichen, Chat. Nochmal schnell schauen. Wir brauchen noch eine Stimme. Ist der Nico noch da? Ist der Nico noch da? Ist die Lisi noch da? Ist noch irgendjemand rum? Eins oder zwei? Nehmen Sie schnell einen Schluck Koffein. Typ 3 wäre noch gut. Oder ich kann tatsächlich so Typ 1 nehmen, also ein Mann, und dann vielleicht eine Frauenstimme geben. Jetzt wollte ich sagen, eine Stimmenfrau. Genau so. Also ich bleibe mal beim Mann. He? Voreinstellung 1. Ah, oh, okay. Haben wir denn da so einen, der so aussieht wie ich? Also da, so von den Haaren her, ja, das bist schon ein bisschen ich, oder, Chat? Ja, schwierig, oder? Da so einer. Ja. Okay, interesting. Aber das sehen schon alle so aus, als wären sie direkt vorher beim Friseur gewesen, oder, Chat? Das ist aber normal bei so Games, oder? Das ist normal. Bin mir jetzt echt nicht sicher. Das ist, glaube ich, Default. Das haben wir vorher nicht gehabt. Hm? Chat, ich nehme jetzt den. Hm? Der hat ein Schneuzli und unten noch ein bisschen. Frauencharakter hat meistens mehr Einstellungssachen. Ach schon. Ja gut, es kommt aufs Game drauf an. Es kommt aufs Game drauf an. Gut, was haben wir noch? Oh, jetzt, da bin ich mir jetzt, da sehe ich gar nichts, oder? Ich gehe da auch mal auf Default. Kampfhaltung ohne Waffe. Okay, interesting. Ja, das ist ein minimaler Unterschied. Stehe ich cool da oder eher so ein bisschen, ja, bedrohlich? Da haben wir Typ 1. Ah, die Hautfarbe kann ich tatsächlich auch noch anpassen. Gut, ein Zombie möchte ich nicht unbedingt sein. He? Ja, da nehmen wir mal da so, wie es ist, aber gut zu wissen. Ja, ein bisschen müssen wir es ändern. Let's go. Hautstruktur. Aha. Da noch so ein paar Narben. Ja, der war im Krieg, oder? Der hat alles erlebt. Der hat, Typ 6. Unterbekleidung. Jetzt musst du dich aber ausziehen, sonst wissen wir nicht, wie du aussiehst. Ja. Wait a second. Kann ich da nie noch? Oh, ich kann das Licht anzünden. Ja, ist halt das da mit dieser Unterbekleidung ist halt schwierig, oder? Ah, da kann ich noch Zeug machen. What? Ah, da! Let's go! Exit QC, grüezi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Karli. Ah, also, lieber. Oh. Eins oder zwei. Eins oder zwei, Chat. Ja, da dürfen wie immer entscheiden bei solchen Sachen. So, ich da noch schnell. Ah, okay, da kann ich zoomen. Das nehmen wir schon so, wie es ist. Okay. Ja, eins oder zwei. Zwei, hä? Okay. Geht da schon mal weiter. Gesicht. Ja, da könnte ich tatsächlich jetzt einiges anpassen. Ich werde aber nicht zu viel Zeit jetzt verbringen da, einfach, dass Sie es gesehen haben, für die, die es noch nie gespielt haben. Also, man kann hier einiges customizen. Holy, okay. Also da kann man sich wirklich seinen Wunschcharakter bauen. Oh, da ist der Blatsch. Blatsch, wir haben dich vorher gesehen auf dem Piratenschiff. Ja. Jenny hat es herausgefunden, dass du gar nicht daheim bist. Blatsch, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Hey, ich freue mich auf später, aber ich habe übrigens dann erst etwa so am 8:15 dazu joinen. Ja, einfach, dass es gesagt ist. Sonst hätte ich das noch geschrieben. Let's go. Schnell schauen. Oh cool, ich habe gerade ein Päckchen bekommen mit dem Troy-Emblem. Auch wenn der Ort falsch ist, ist es zu mir gekommen. Was, der Ort ist falsch? Habe ich den Ort falsch eingegeben? Ohne Scheiß. Aber hey, es ist zu dir gekommen, das ist das Wichtigste. Da haben wir auch noch mal jenstes Zeug. Ich will da schnell Iris und Pupillen. Holy. Ja, das ist krass, Chat. Holy. Kann ich einzoomen und so. Also ihr seht, da kann man verdammt viel machen. Vor allem, ich sehe es kaum. Ich sehe es halt kaum. Psst. Ui. Ja, aber wieso sehe ich da jetzt keinen Unterschied? Das, aber. Aha. Jetzt, da haben wir es. Hey, das ist eine blaue. Hä? Blau, das ist geil, das nehme ich. Ja, wobei, ich entscheide mich jetzt doch für das brack.ch Wort. Ja. Ja, damit wir da noch ein bisschen den Brand brack.ch in unseren Augen mittragen. Haare. Ja, Chat, ich habe gesagt, also, wenn ich jetzt nicht unter Zeitdruck wäre, hätte ich 2 Stunden für die Charakterausstellung. Mindestens. Oh mein Gott. Yes. Da ein bisschen über die Augen rein, das finde ich noch geil. He? So ein bisschen so emo-mässig. Haarspitzen! Ja, come on, nein, ist gut. Gesichtsbehaarung. Der Schnauzer. Ja, das lernen wir so. Locken ausprägen. Ey, das ist verrückt. Also was tut sich jetzt da verändern? Wahrscheinlich wäre das der Schnauz, oder? Länge. Nein. Also bei der Länge tut sich nichts, Chat. Oder muss ich da runtergehen? Make-up. Eyeliner. Das lassen wir sein, aber auch da habt ihr gesehen, wir haben alles. Eyeliner, Lidschatten, Wimpern, Lippenstift, Rouge, Bemalung, Nagellack. Ja. Auch da tun wir das brack.ch rot rein, das ist ganz klar. Der Körper. Oh, okay, man kann es in diesem Spiel auch so ein bisschen übertreiben. He? Man könnte es übertreiben. Nein, ich will das können anschauen. Ich bleibe da auf Default. Gewicht. Das ist wohl ernährt. He? Wohl ernährt. Körperbehaarung. Oh ja. Ja, aber das ist unglaublich. He? Unglaublich. Tätowierung. Nehmen wir auch noch etwas mit? Ich lese noch schnell den Chat. Es steht Reutlingen. Hey, ich habe das online erfasst, I'm so sorry, aber hey, ich bin froh, hat es gleich geklappt. Hat es mir irgendetwas Falsches reingenommen. Aber dann ist die Postleitzahl richtig. What the hell? Ja, scheint's. Piraten hat's Fang in so vielen Games. Du, kein Thema, ist ja kein Muss, kein Stress. Hey, aber ich wette schon dabei sein, auf jeden Fall. Du plätschst überall. Hey Polly, grüezi und Muna, wie geht's euch? Schön, dass ihr da seid. Wie geht's? Weißt du, ob der Cyril wieder mal streamt? Polly, ich habe vorher habe ich die News rausgehauen. Das hier, was ihr jetzt seht, in diesem Moment, ist der letzte Gaming-Stream von brack.ch hier auf Twitch. Ja. Und ja, das beantwortet jetzt nicht deine Frage. Aber ich glaube, du musst mal die News abwarten. Also es gibt wahrscheinlich am Montag, der Podcast ist dann noch, also den gibt es sicher noch am Montag. Wird vielleicht noch mehr dazu gesagt. Ich habe mein Tattoo gefunden, let's go. Habe ich da immer noch eine Farbe gegeben? Stimme. Wir hören dann. Sag etwas. Wenn ich jetzt Typ 2 nehme, dann redet er auch wie eine Frau, oder? Optionen. Ach, was Ränge? Was? Ah. Verbindung wird hergestellt. Habe ich jetzt etwas Falsches gedrückt? Ja, schaff. Hey, merci für den Lurk-Support, Jenny. Muss man da rauskommen, Chat? Ich glaube, da sind jetzt andere Spieler. Aber lassen wir das mal noch sein. Ja? Ich glaube, ich habe meinen Charakter. Chat, wie findet ihr das? Blümchen sind am Start. Was, wieso? Ja, eben, ich habe es vorhin schon gesagt. Ich habe wirklich auch die Aufgabe, euch das so zu sagen, dass das der letzte Gaming-Stream ist, weil ich nicht jemand bin von den Leuten, die entscheiden. Würde ich mal am besten am Montag, wenn der Podcast ist, könnt ihr noch mal fragen. Vielleicht gibt es auch dort einfach die News von seitens brack.ch. Aber ja, ich finde es auch schade. Ich finde es auch schade. So viel kann ich sagen. Und der Podcast ja am Montag, der ist auf jeden Fall noch. Und Troy's Tech Talk wird es weiterhin geben, aber nicht auf Twitch. Blühemli. Du bist am Sport machen gewesen. Das finde ich super. Ja, ich müsste da mehr Sport machen. So, wo kann ich da... Hä? Hallo? Jetzt. Ich werde jetzt. What? Ich komme nicht raus. Aha, ich kann Charaktere wechseln. Ich mache natürlich zwei Charaktere. Sie lasse ich so, wie sie ist. Ja, die gefällt mir, so wie sie ist. Und dann, ne? Ich suche endlich jetzt nur noch den Button. He? Nur noch den Button. Nein, ich werde sie nicht verwerfen, danke vielmals. Ich werde eigentlich viel mehr in das Spiel rein. He? Das wäre schon noch geil. Chat, wie komme ich ins Spiel rein? Wie komme ich ins Spiel rein? Ich will nicht zurück. Bestätigen, UI ausblenden, zusätzliche Steuerung. Anpassungen übernehmen. Ist das da, wo ich muss machen? Ja, okay, gut. Spezielle Bedienung vom Spiel, he? Liegt nicht an mir. Schnell lesen. Auf Kick? Nein, also Kick wird meines Wissens kein Thema sein. Wenn, dann ist YouTube eher ein Thema. Vor allem musst du unter der Woche auch einmal mehr streamen. Also, ich werde weniger müssen streamen. Also, wenn überhaupt noch. Also, auf dem Kanal. Oder meinst du jetzt auf meinem Kanal? Mal gucken, ob Reddit schon brennt. Ja, er geht jetzt nichts anzünden. Wenn es noch nicht brennt, dann zündet es nicht an. Also der Tech Talk auch nicht mehr, weisst, dort, wo... Nein, mal der Tech Talk, den gibt es noch. Den gibt es noch. Der wird vorerst nicht verschwinden. He? Er ist endlich gekündigt, du bist so dick. Hey, Gugli. Aber, hä? Ja, geht mir gut, Gugli. Danke der Nachfrage. Wie geht's denn dir, Gugli? Ich bin heute fast nur gesessen, da habe ich mich jetzt wenigstens ein bisschen bewegen müssen. Das tönt doch gut. Ich habe es gefunden, Anpassung übernehmen. Ja, auf meinem Kanal wird sich vorerst nichts ändern. Mal schauen, das ist... Ja, das kommt dann so, wie es kommt. Wird es Änderungen geben mit dem Abgang von Steffi? Ja, das... Ich weiss nicht, inwiefern das wirklich so zusammenhängt, aber das ist eine von diesen Änderungen, die es gibt, ja. Ja. Können wir protestieren? Also, solange ihr nicht da vor meiner Hütte können wir protestieren, ist alles gut. Ja, Highway Racer, du, wie gesagt, Ich bin die falsche Person zum jetzt für Diskussionen, ganz ehrlich. Wähle einen Feinschliff. Ja, jetzt, das hört nicht auf. Chat, kommen wir auch jemals noch ins Spiel rein? Nein. Ja, das ist einfach da so. Ja. Wir sind stark, wir sind so ausgeglichen, oder, Chat? Ausgeglichen sind wir. Wähle ein. Aha, ich muss wahrscheinlich. Okay. Klingensturm, hä? Das ist mein Feinschliff, Chat. Hey Septan, grüezi, wie geht's? Schön, dass du da bist. Hello. Wie war deine Woche bis dahin, Septan? Troy muss jetzt dreimal pro Woche für brack.ch streamen. I don't think so. Der Troy muss ihnen ins Gewissen reden, habe ich schon gemacht, Highway Racer. Ja, aber die Entscheidungen sind nicht bei mir. So. Oh, jetzt kann ich wählen. Also da haben wir die beiden, die wir am Anfang gesehen haben als Kind, nehme ich an. Das ist die Story. Ich wähle jetzt ihn. Er mit seinen coolen Tattoos. Folge mir. Jetzt gehe ich zuerst den Loot-Check machen. Und da mal mich mit der Steuerung vertraut machen. Oi! Okay. Berühre das Banner. Begib dich zum Aufenthaltsort der Klingenschmiedin und unterziehe dich einem Kampftraining. Verborgene Schneidebanner. Wenn du mit verborgenen Schneidebannern interagierst, füllt sich dein Vorrat an medizinischen Pillen und Projektilen wieder auf. Allerdings bringt das auch bereits besiegte Gegner wieder zurück. Also quasi so ein bisschen Reset. Okay, finde ich noch interessant. Wenn deine Gesundheit aufgebraucht ist oder du das Spiel neu startest, kehrst du zum letzten verborgenen Schneidebanner, mit dem du interagiert hast, oder zum letzten Kontrollpunkt, den du passiert hast, zurück. Interesting, aber ich nehme an, wenn es ein Banner ist, dann ist auch wieder resettet. Hey, September bei mir alles klar, kann mich nicht beklagen. Alles gechillt. Troy, der alte Loot Goblin. Und Blitzlicht, hello Blitzlicht, wie geht's? Schön, dass du da bist. Wie war deine Woche bis dahin? Du weißt, das ist kein Loot-Shooter. Ach schon, ja, aber vorhin habe ich doch gerade mein Loadout gewählt. Also, Maschinengewehr und so. Troy gerade heute noch auseinander. Nein, ich habe es nur angeschaut und es ist explodiert. Und ich bin verschrocken. Es sieht ein bisschen aus wie Sekiro. Ja, das habe ich nie. Ja, wobei, Sekiro habe ich, glaube ich, einmal angespielt tatsächlich. Ist ja, glaube ich, das schwierigste Game ever, oder? Kann das jemand bestätigen? Jetzt mache ich da noch ein bisschen das Zeug noch ein bisschen unsicher. Da. Mal schauen, was da noch, sonst noch so explodiert, wenn ich es anschaue. Ich glaube, da haben wir nicht gross etwas zum Looten. Wir machen da mal vorwärts. Hey Mona, viel Spass beim Duschen. Und wie gesagt, für alle, ich sag's nochmal, ich gehe da wirklich blind in das Spiel hinein. Ich habe keine Ahnung von dem Spiel. Ich weiss nicht, ob es mir liegt, aber hey, umso cooler ist wahrscheinlich auch die Erfahrung, da mal das ein bisschen anzuzocken. Spielst das mal Juggernaut und nächste Runde in das Stealth-Build. Genau so, Flöro, genau so mache ich das. Ghost of Tsushima, ja, ist auch. Das habe ich. Jetzt bin ich mir gar nicht sicher. Jetzt muss ich mich korrigieren. Ich habe, glaube ich, Sekiro nie angespielt, aber Ghost of Tsushima habe ich angespielt. Jetzt habe ich die verwechselt. Der Massi hat unsere Herzen gewonnen, Googli. Ja, das ist schon immer so gewesen, wird sich nie ändern. Mit deiner Wirkung bist du sicher gewohnt, dass Leute um dich herum explodieren, wenn sie anschaust. Okay. Ja, da sage ich jetzt nichts dazu. Bis dann machst du den Stream hat Troy bis am 6. Bis am 6. Vielleicht so allerhöchstens 6:15, weil ich ein bisschen Verspätung habe. Ich habe Gumpen, Chat. Let's go. Genre Jump'n'Run. Also, ich kann mich ducken. Klingensturm, überragend in Geschicklichkeit. Empfohlene Waffen, Schwertpaar. Ja, dann ist also ganz klar. Jetzt muss ich da mal schnell schauen. Katana. Schwertpaar. Oh, aber ich habe das Katana wählen. Ja, wir gehen jetzt hier nach den Empfehlungen vom Spiel. Also, die sagen hier Schwertpaar. Nehmen wir uns. Let's go. Normaler Angriff, Sturmangriff, aufgeladener Angriff, gedrückt halten. Okay. Das habe ich 3 Sekunden schon wieder vergessen. Erneut drücken, um einen Sturm aus Angriffen zu entfesseln. Alle Angriffe verbrauchen Ki. Ki, welches durch die blaue Anzeige dargestellt wird. Übe deine Angriffe an ein paar Strohballen. Nochmal schnell gucken. Ja, wir haben da einerseits normalen Angriff. Der da. Und, nein, gedrückt halten. Der da, das ist der schwere Angriff. Und wenn ich da einfach so ein bisschen kombiniere und so, dann geht die Post ab. Hä? Okay. Anvisieren kann ich noch. Das ist schon gut. Sturmangriff, ja. Das ist wunderbar, wunderbar. Kann ich Bunny hoppen? Ja, Bunny, also so ein richtiger Bunny Hopping, nein. Bei mir heisst das Genre am eher Jump and Fall. Das gehört dazu, oder? Das ist bei mir auch nicht anders. Ich mag dem Troy seine Let's Play Streams auf brack.ch mehr Gameplay als auf deinem eigenen Channel. Danke für deinen Input, Googly. Du hast absolut recht, logischerweise. Ich werde jetzt halt gleich noch schnell schauen, wie das mit denen ist, oder? Ja, Primärwaffe wechseln. Also ich kann auch. Aha, okay. Ja, wunderbar. Ui. Das Bedienung ist gleich. Ich kann nicht. Ah, so ist ausweichen. Aha, okay. Nice. Magst du nicht bis etwa am 9, 10 machen? Nein, ich würde gerne. Ich würde gerne, vor allem weil es der letzte Gameplay-Stream ist auf dem Channel, würde ich so etwas gerne machen, aber ich bin noch zum Essen eingeladen, also es geht nicht anders. Ne? Hure künstliche Intelligenz ist auch jetzt ein Passwort. Einfach KI noch schnell reinhängen, oder? Auch weil es geil ist. Ja, das feiern die Leute sicher, wenn da noch KI drin steht. Oder? True, absolut. Aber ich nehme an, sie meinen nicht KI, sondern Key. Was auch immer Key bedeutet. Ja, Fleur, jetzt wärst du aber frech. Ja? Halt auf seinem OnlyFans hauptsächlich. Ja, genau. Google kennt sich halt aus. Das ist so selten wie shiny Pokémons. Also ab der 9, 10 bis am 3 Uhr Nacht. Hey, also, hey, das haben ihr jetzt gesagt. Ja, Blitzlicht, es ist der letzte Gameplay-Stream auf dem Kanal. Tatsächlich. Und nachher werden wir. Also der Podcast kommt noch am Montag, ich sag's nochmal. Der kommt noch. Und anschließend werden wir wahrscheinlich mehr auf YouTube aktiv sein. Aber ich bin wie die falsche Person, um jetzt Detailfragen zu beantworten, lieber Chat. Darum vielleicht am Montag nochmal hier einschalten beim Podcast mit der Steffi und dem Nico. Und vielleicht wird dann dort auch mehr gesagt. Ja, ich werde jetzt da noch schnell. Haben wir jetzt alles ausprobiert? Stangen. Also haben wir jetzt nicht eine Stangenwaffe gehabt? Können wir dann zwei Waffen? Ich glaube, wir können zwei Waffen dabei haben. Ich werde jetzt hier noch einmal ein Katana. Jetzt haben wir die beiden Schwerter und das Katana. Ich nehme an, die Reichweite ist vielleicht ein bisschen höher. I don't know. Ja, wir gehen mal weiter, Chat. Ich habe mich da für die beiden entschieden. Let's go. Hast du auch einen Namen? Ah, freut mich. Mein Name ist Troy. Gehen wir, okay? Oh, jetzt habe ich einfach gedrückt. Ich habe nicht gesehen, was gestanden ist. Für Gameplay musst du zahlen. Der spicy Content. Genau so läuft's. Ja, da, komm. Komm, greif mich an. Komm, ich weiche aus. Komm, greif mich an. Oh, shit. Noch schnell looten. Finde es schön, es ist alles so gespielt, inklusive das Looten. Das ist auch gespielt. Deine getragenen Boxershorts sind im Fall angekommen. Ich habe 5 Sterne Bewertung abgegeben. Danke. Danke für die Bewertung, Gugli. Merci. Bist zu teuer zum Mitstreamen für Twitch. Ja, für Twitch vor allem. Twitch hat sie gesagt, hey, nein, den Troy, den können wir uns nicht mehr leisten. Wäre gut. Oh. Holy. Also komm, gehen wir ein bisschen kämpfen. Oder gehen wir looten? Ich weiss es nicht so recht. Wieso sind wir am Rumschleichen? Kampffertigkeiten, R1 und Töten. Oder Dreieck. Nutze KI, um mächtige Angriffe zu entfesseln. Jede Kampffertigkeit besitzt spezielle Attribute und kann verändert werden, indem du die Taste mehrfach drückst oder gedrückt hältst. Erschöpfe das gegnerische Ki durch Kampffertigkeiten und andere Angriffe. Ist die Kampfhaltung eines Gegners gebrochen, kann er sich kurzzeitig nicht bewegen. Deine Chance, vernichtende Treffer zu landen. Da muss ich mal schnell, das muss ich mal kurz testen. Ui, das ist Zeug. Jetzt möchte ich aber, ich muss da schnell, wie war das gewesen? So, schnell wechseln. Ah, I see. Aber jetzt. Okay. Aber nachher ist immer so schnell Pause, hä? Auch wegen der, schnell die Energie anschauen. Okay, weil natürlich jetzt immer der blaue Balken leer war. Ich jetzt. Wow, hat jetzt etwas müssen machen? Ihr seid stark geworden. Das kann ich leider nicht mehr lesen. Wenn das der letzte Stream ist, dann musst du aber das Game noch fertig machen. Das ist schwierig. Hey, also, hä? Ich meine, wenn es mir gefällt, und bis jetzt muss ich sagen, hey, nice. Wenn es mir gefällt, ich meine, hä? Da gibt's noch. Da gibt's noch. Der andere Channel da. Da kommt ihr mal da vorbei. Vielleicht tue ich das auf meine Liste von Games, die ich noch streamen will. Ist noch ein versteckter Loot. Nope. Also ich muss sagen, bis jetzt ist es wirklich sehr, sehr schön gemacht. Es ist natürlich das Tutorial und so. Kaum ist das Tutorial vorbei, sterbe ich wahrscheinlich nonstop. So, Chat. Kommt jetzt der grosse Tutorial-Kampf. Ja, ich bin ready. Ja. Ich bin ready, fall du an. Ah, jetzt muss ich gegen sie kämpfen. Interesting. Benutze einen Konterfunken, um den Angriff eines Gegners abzulenken und so unschädlich zu machen. Mhm. Wenn du Angriffe mit Konterfunken ablenkst, verfallen deine Gegner kurzzeitig in Panik, wodurch du die Möglichkeit auf einen schweren Treffer hast. Die Panik des Gegners wird durch die rote Anzeige dargestellt. Rot ist Panik, Konterfunken, let's go. Komm, let's do this. Also, das war jetzt nichts. Okay, ich muss halt das Timing richtig machen. Und sie ist, okay, I see, okay. Komm, mach nochmal, mach nochmal. Das ist nicht gut gewesen. Machen wir nochmal. Komm. So, und nochmals das Ganze. Wow, jetzt bin ich gespannt gewesen, oder? Das ist etwas, da bin ich nie gut, das Spiel. Timing-Geschichten. So, haben wir genug. Konterfunkenketten. Holy shit, man. Bist du bereit? Bist du am Apparat? So, wie findest du ein Baklava? Ist super süß. Ich habe schon selber Baklava gemacht. Darum bist du. Ich habe gemeint, das ist ein Druckfehler, wo ich sehe, wie viel Zucker ich dort muss rein tun. Auf jeden Fall, es ist mega gut. Es ist, I love it. Wie findet ihr es? Polly, wie findest du es du? Kennt ihr es überhaupt? Gibt es häufig beim Dönermann, ja? Als Dessert. Wiederholte Angriffe einer gegnerischen Combo kannst du mit Konterfunken abwehren. Konterfunken. Beachte jedoch, dass der Gegner durch das Abwehren eines einzelnen Angriffs seiner Combo nicht in Panik verfallen wird. Statt dich auf das Abwehren aller Angriffe zu konzentrieren, könnte Blocken unter Umständen die bessere Strategie sein. Also erst wenn ich bin mir jetzt nicht sicher, wenn ich alle abwehre, dann hat er Panikmodus. Und weil das halt relativ tricky ist. Ja, ich probiere schnell. Ja, das war nichts, aber ich weiß jetzt, dass es drei sind. 油断したか。 Okay. Ah, was ist das? Um Gegner ihr Ki zu rauben, ist es am besten, zunächst ihr Max-Ki zu reduzieren. Versetze Gegner durch Konterfunken in Panik und greife sie dann an. Das verringert ihr Max-Ki erheblich, was es erleichtert, ihr Ki vollständig aufzubrauchen. In solchen Situationen sind Kampffertigkeiten effektiver als normale Angriffe. Tun wir das jetzt auch noch üben? 手の内は分かっている。全力で来い。 Bam! Ja, jetzt habe ich halb versagt. Komm, machen wir das nochmal. Kritischer Treffer, wenn die Kampfhaltung des Gegners unterbrochen wurde. Es wird, ist das Tutorial, da geht noch 6 Stunden, oder? Reduziere das gesamte Ki des Gegners, um seine Kampfhaltung zu unterbrechen. Sobald der Gegner außer Gefecht gesetzt wurde und das Anvisierungssymbol rot ist, kannst du einen kritischen Treffer ausführen, der enormen Schaden verursacht. Ja. Du hast selber mal Baklava gemacht. Yes! Ich habe sogar mal das Bild gezeigt in meinem Stream. Yep, habe ich. Wenn so Games Gera hast, schau dir mal Ninja Gaiden an, richtiger Klassiker. Hey, Ninja Gaiden habe ich sogar gespielt. Also auf der PlayStation habe ich das gespielt. Das ist schon noch recht nice gewesen, da muss ich sagen, Septon, true. Ja, also bis jetzt find ich das Spiel auch angenehm. Also kommen jetzt immer mehr Infos und irgendwann ist, bei so Sachen habe ich immer das Problem, dass ich mich nicht an alles mag erinnern. Und dann brauche ich gewisse Sachen nie, weil ich vergessen habe, dass sie existieren. Sorry for Cap. Master Collection. Was ist dort noch dabei in der Master Collection? Etwas Physisches. Das habe ich halt immer geliebt, wenn bei den Collectors und Master Collection, I don't know, noch irgendetwas Physisches dabei war. Ist heutzutage auch nicht mehr so häufig der Fall. Oh, jetzt da. Jetzt ist rot am Leuchten. He? Da kann ich so richtig Schaden machen, hat es geheißen. Und der Finisher. Let's go. Ah, okay, und du bist jetzt am Boden. Was? Hilfe? Okay. Also Teammate wiederbeleben kostet dort so ein Ding. Okay. Jetzt gegen dich, oder? Jetzt geht die Post ab, oder? Oh, mach dein Zeug. Oh. Okay, jetzt habe ich da schon Timing-Problem. Ja, alles, was ich gelernt habe, ist schon wieder kaputt. Hey, jetzt komme ich nicht mehr raus. Was habe ich jetzt gemacht? Okay, jetzt habe ich es geschafft. Let's go. 隠し刀は二人で一致。その力見せてみよ。 Timing, Timing. Du kannst jederzeit. Aha, das habe ich vorhin eben aus Versehen gemacht. L1 und rauf. Die ersten drei Ninja Gaidens. Okay. Ach so, das ist Pack. Ich habe dank dem Game Pass auf der Xbox kostenlos als es remastered. Okay, interesting. Also wir tun mal schnell wechseln hier. Ah, okay. 少しは使えるようになったな。 Aber sie hat die gleichen Fähigkeiten, oder? Kann sie auch so schlecht blocken wie der andere? Oh. Okay. Komm, komm. Tu es, tu es. Do it. Ja, jetzt ist vorbei. Ah, das ist. Ich weiß nicht, wieso ich das drinnen habe. Aber für mich ist immer noch so der Kreisbutton eigentlich ein Konter. Ich glaube, das habe ich von irgendeinem anderen Game noch drin. Das ist immer noch so in der Muscle Memory drin. Machen wir da noch mal schnell den Wechsel. Verwirrung pur. Ja, der Kamerawechsel, der ist ein bisschen komisch. Ja, okay, das war nix. Das war auch nix. Das war zu früh しっかりしろ。二人で一つい様になってきたか。 勝負は最 Komm, 後 wir まで。 probieren das nochmal schnell. Ja. Das Timing. Okay, da verwirrt mich extrem. Der Move. Was ist das für ein Move? Ich muss dir helfen, einer. Aha, das war der Wechsel vom Charakter. Weil er down war. Oh mein Gott, hey. Ich habe das so nicht im Griff mit dem Timing. So, rot, das heisst, jetzt mache ich richtig Schaden. Mal schnell kontern. Okay, und ich bin gestorben. Komm, すまない。 wir müssen noch schnell beenden. Da. しっかりしろ。 Noch schnell etwas testen. Ah, okay. Never mind. 修練はここまでだ。 So, Chat. お前たちに新たな任を与える。 Oh, eine Mission? アメリカの黒船が横浜沖に怒りを下ろしている。その黒船に忍び込み、船長のペルリが持つ密書を盗み出すのだ。そして、隙あらばペルリなる者を殺せ。よいな。 Verstanden. Ah. Welche geheime Nachricht? Das interessiert mich nicht. Nicht da それでこ vorwärts そ隠し刀だ。 Wir hinterfragen 我らが nicht. いつか来るべきクロス藩と徳川目の戦のために存在する。これは判明。失敗は許されん。黒船へと向かう覚悟は良いか。 Ja. Also, よし、心して取りかかれ。さあ、行け。 jetzt gehen wir in die Action rein, Chat. Jetzt gehen wir ein bisschen rummetzeln. Ja, nachher kommt schon der Abspann. Ja. Game vorbei. Ja, platiniert direkt. Oder? Alles innerhalb von 45 Minuten. 船はここまでだ。 Oh, Mission Nummer 1. Überfalle Bletch. Auf seiner Bletch Pearl. So. 二人同時にやらねば。 Welche Waffen habe ich jetzt dabei? Die, die ich vorhin gewählt habe. Also ich hoffe mal, ich habe jetzt da nicht Holzwaffen dabei. Ne? Sieht nicht so aus. Charakter auswählen. Machen wir mal, nehmen wir sie. Nehmen wir sie. Irgendwie packt mich das Game nicht so, wie Sekiro das gemacht hat. Also Polly, jetzt rein vom Zuschauen oder auch vom Spielen her? Und wieso? Was macht es aus? Was fehlt dir? Also beräuchern das Benne, he? So wie immer. Und dann gehen wir schwimmen, oder was? Ja. Ich kann halt auch tauchen. Okay. Wo ist die Luft? Ah, ich sehe es. Jetzt müssen wir ja das unauffällig machen, oder? Schalte einen aus, den anderen übernehme ich. Also anvisieren, Ziel wechseln. Also Gesundheit wird auch angezeigt. Ja, ich habe fast keine Luft mehr, Mann. Die sind blind, oder? Ja, okay, wir machen jetzt da. Zack. Ich weiss nicht, Bauchgefühl bei Sekiro bin ich gerade im Vibe gewesen. Ja, das gibt's manchmal. Das Gefühl kenne ich, wenn man ein Spiel anfängt zu spielen und man ist auch direkt im Vibe. Bis jetzt, wie gesagt, ich finde es cool, aber so ultimativ gepackt hat es mich jetzt also schon auch noch nicht. Aber ich glaube, bei mir macht es vor allem, bei mir packt halt eine Story vor allem. Ja, bei anderen mag es auch Game-Mechanik sein. Gut. Oh, verschiedene Gegnertypen können anhand der Symbole über ihren Köpfen identifiziert werden. Normale Gegner, würdige Gegner. Einige würdige Gegner sind die Anführer gegnerischer Gruppen. Wenn du den Anführer einer Gruppe von Gegnern ausgeschaltet hast, kehren sie nicht mehr zurück. Wenn du mit dem Banner interagierst. Okay, also die werden nicht zurückgesetzt. Da kann also so je nachdem, wenn ich merke, es ist schwierig, macht es mehr Sinn, wenn ich mich zuerst auf den Anführer konzentriere. Oh, jetzt gehen wir einfach hin, oder? Ja, ich habe es halt nicht im Griff. Ich habe es halt nicht im Griff. Ja, okay. Ich habe es nicht im Griff. Ich muss da zuerst noch lieben. Timing ist echt meine Schwäche. Ja. Ja, jetzt habe ich den falsch anvisiert, Mann. Da bin ich schon wieder down. Das ist unglaublich. Eieieiei. Ja, Polly, on Stream habe ich sie getragen. Das allen gezeigt. Du bist wahrscheinlich nicht dabei gewesen. Mehr als einisch. Mehr als einisch. Jetzt habe ich sie gerade nicht an, aber ich habe sie neben mir. Du bist erst am Anfang und man hört bei ihrer Serie auch nicht nach einer Folge auf, wenn es gerade nicht packt. Kann später echt geil werden. Ich kenne viele, die Serien direkt aufhören, wenn sie sie nicht packt. Ich kenne ganz viele Leute. Aber ich bin deiner Meinung, ja. Ja, voll, Polly. Weil bei mir kannst du mit der Kamera rumfahren. Da habe ich mal gesagt, so, fahrt mal mit der Kamera rum. Ja, sucht mal meine Füße. Jetzt ihr da. Was ist die Socken an? Jetzt gehe ich da zuerst mal schauen, ob ich Loot finde. Chat. Ist das so ein Game, wo man gut looten kann? Da macht für mich ein Game gut. Tatsächlich. Auch wenn es nur Lümpen sind, wie im The Last of Us. Loot ist Loot und Loot ist Leben. Und so macht man Lampen kaputt. Chat. Ich gebe das noch ein Achievement, wenn ich alle kaputt mache. Kriterium Loot, Lümpen. Da noch schnell berühren. Oder könnte ich auch schnell Ausrüstung. Okay, das habe ich auch noch nie angeschaut. Waffen, Rüstung und Accessoires werden über jeweils festgelegte Slots ausgerüstet. Du, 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 du. Aha. Schnell gucken hier. Ah, ja gut, die rüste ich jetzt am besten nicht aus. Gut. Habe ich aktuell nichts ändern oder habe ich auch nichts anderes, was ich wählen kann? Kampfstile. Besondere Fertigkeiten. Halte X gedrückt, um Fertigkeitspunkte auszugeben. Wir haben Stärke, Geschicklichkeit, Charme und Intelligenz. Ja, da gehen wir ganz klar auf Charme, oder? Habe ich den schon? Wahrscheinlich nicht, oder? Du hast nicht genügend. Okay. Ja, machen wir da mal weiter. Jetzt möchte ich aber da noch mal schnell Mission. Gut. Der Ziegelstein. Ja, gut, das stimmt. Gut, Ziegelstein, das ist auch so ein Gegenstand, den man dann kann nehmen und dann rühren. Am liebsten habe ich den Loot, der dann im Inventar wirklich auch drinnen ist. Oh, jetzt hat sie sich aber, hat sie sich festgehalten. Mal schnell den Wechsel machen. Wie ist das gegangen? So. Jetzt, wie kann ich mich ducken? So. Jetzt schleichen wir uns hier an. Wenn du zu laut bist, werden Gegner auf dich aufmerksam und greifen dich an. Ja, das habe ich jetzt gerade gemacht. Abhocken. Unbemerkt einen Gegner nähern und verdrücken. Okay. Okay. Nice. Das ist so, zack. Nice. Teamwork. Nice. Oh, da ist noch einer. Also er jetzt das nicht gehört hat. Oh shit, jetzt habe ich es verkackt. Bin ich jetzt nicht genug nah dran gewesen? Da haben wir den Loot. Oh, Also jetzt schauen wir schnell. Kommt denn da der Prompt? Okay, jetzt ist gut. Ich finde es echt interessant, dass die nichts von dem Kampf vorher mitbekommen haben. Kann ich da noch jemand anders durch? Nicht, hä? Ja, dann muss ich da... Ja. Kein. Ist da noch einer? Gut, wir können mal schauen, wie weit das er sieht. Okay, er ist nicht blind. Wenn du gegnerische Schüsse und andere ähnliche Angriffe mit einem zeitlich abgepassten Konterfunken abwehrst, wird deine Waffe kurzzeitig in Brand gesteckt. Ja, holy. Ja, so let's do this. Also komm. Ja, okay, ich muss jetzt erst mal wissen, wie das aussieht. Nein, das wird zu früh. Sorry. Okay, nein. Noch ein bisschen warten. Das war zu spät gewesen. Ich kann das nicht. Jetzt brennt aber nicht. Ja, keine Geduld hier. Gewehr. Oh. Okay. Das ist schon mehr mein Genre, Chat. Das ist schon mehr mein Genre. Es wird jetzt zum Looter-Shooter. Wo habe ich jetzt das? Muss ich das ausrüsten? Nein, wahrscheinlich ist das... Man weiß es jetzt nicht, hä? Ja. Ich habe das Gefühl, das Spiel ist schon recht komplex mit der Zeit. Es hat ein bisschen Assassin's Creed Vibes. Ja, true, true. Ja, komm, wir machen ein bisschen Lärm. Wir machen ein bisschen Lärm, das ist unsere Strategie. Dann tanzen wir da ein bisschen auf der Leiter rum und dann gehen wir rein. Ja, oh mein Gott. Ja, das hure Konterdings. Das ist... Ja, der andere ist schon down. Let's go. Das war jetzt für gar nichts. Probieren wir das nochmal. Okay, jetzt hat sie da ein bisschen mehr. Okay, schon wieder down. Holy moly. Komm, steh auf, Mann. Steh auf. Ey. Aber wieso? Manchmal macht er halt einfach nichts mehr, oder? Das ist ein bisschen mühsam. Aha, ich kann halt nicht, hä? Hat er jetzt gerade den Kopf verloren? Er hat den Kopf verloren, Chat. Ist ihm abgehauen. Schnell heilen. Haben wir noch mehr Loot? Ja, da können wir noch runter. Oh, heftig fest, ey. Holy! Was ist da Lustiges? Ah, das ist ein Banner, hä? Jetzt, wie ist das? Jetzt hat es mir die Gegner oben wieder zurückgesetzt, oder? Theoretisch. Man weiß es nicht. Feierabend! Let's go, Jenny! Oh shit! Jenny? Ich kann noch nicht Feierabend, so wie du siehst. Ist noch nicht so weit. Aber sie sind dumm. Sie sind dumm. Kann ich jetzt... Ich würde halt jetzt mit... Da haben wir es jetzt. Das ist genau da, was ich gesucht habe. Ja, du kannst deinen Wurfanker als Waffe einsetzen, während du einen Gegner anvisierst. Außerdem können bestimmte Objekte, nicht Objektive, wie explosive Fässer auf Gegner geworfen werden. Und die kann ich sogar rühren. Wurfanker auf Gegner werfen, R2. Den Wurfanker nutzen, um Gegenstände auf Gegner zu werfen, halte R2 gedrückt, während angezeigt wird. Ja, dann, ich hätte jetzt drauf geschossen, aber in dem Fall ist das eher so gedacht. He? Oh, mach das nochmal. Dann machen wir jetzt hier mit allen, wenn. Das ist. Ich versuche halt zu kontern, aber ich schaffe es halt nicht, oder? Zu früh. Ah, da werde ich werd nicht warm mit dem Anvisieren. Ich werde nicht warm. Let's go, hey. 我ら隠し刀にかなうはずもない。 Oh, habe ich sie gerade. Alles gut, alles gut. Ja, dass ich so schlecht bin, liegt nicht an dir. Ich glaube, wir haben alles. Ich finde es speziell, dass R1 immer das Interagieren ist. Ich will halt immer X drücken. Gut, das könnte man sicher umbelegen. Ui, eine Ratte. Direkt A Plague Tale Vibes, die jetzt aufkommen. Für oben ist immer gut. Jetzt kochen, haushalten, moderieren. Ja. Alles gleichzeitig. Kerchern wird noch gekerchert, Jenny. Wird noch gekerchert. Das ist noch ganz wichtig. Sehr gut. So eine neue Waffe erhalten. Mhm. Nahkampf, Sekundärwaffe, Fernkampf. Okay, das ist aber neu, oder? Also. Bin verwirrt. Wieso geht's nicht? Wieso geht das nicht? Karl, SpongeBob, grüezi, wie geht's? So schön, dass du da bist. Hast du eine gute Woche gehabt bis dahin? Und jetzt bist du da und jetzt Berg durch. Nein, Spass. Ich muss mal schnell schauen. Ausrüstung. Primärwaffe. Ah, da ist Sekundärwaffe, Mann. Aber das habe ich jetzt ausgewählt. Amerikanisches Gewehr. Mal schauen, ob ich etwas anderes habe. Habe ich keinen Hut? Habe ich keinen Hut. Gegenstände, ja, soweit klar. Feierabend zur Abwechslung mal, bevor es dunkel ist. Ja, es ist. Gut, jetzt nach der Zeitumstellung ist sowieso wieder anders. Ich check das echt. Aha, wait a second. Ah, weil ich halt nur die habe, kann ich keine andere auswählen. Okay, gar nicht. Gar nicht. Wo gehen wir hin? Chat, wo gehen wir hin? Habe mich verlaufen. Von da sind wir gekommen. Oh. Ja, geil. Haben wir da keine Map? Ah. Schau jetzt an. Bin ich da falsch? Interesting. Säckle da. Da habe ich da jetzt einen riesen Umweg gemacht. Aber das ist eigentlich gut, ich habe ein paar Sachen gefunden. Ich probiere es halt wieder, oder? Ich probiere es halt wieder. Oh! Ach, so ist das, so ist das. Chat, jetzt brennt das Hure. Jetzt brennt das Katana. So habe ich eigentlich das Katana ausgerüstet. So, Verwirrung. Verwirrung, Chat. Wo bin ich? Wer bin ich? Wieso ist der Renegade da im Chat? Ah, da muss ich rauf. Da werden wieder Überstunden geschrieben. Grüezi treu und Chat. Hey, Renegade. Sorry. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Jetzt ist der Renegade reingekommen. Jetzt habe ich es gerade im Griff, oder? Wird direkt kontert und so. Renegade, hast du auch schon Feierabend? Da muss ich hin. Aber dann heisst das, da hat es noch Loot und versteckte Waffen. Ich werde jetzt mal einmal so einen Headshot geben. Genau der. Das ist mein Genre, Chat. Das ist genau mein Genre. Heilelixier 2, medizinische Pille. Das heisst jetzt aber, dass wir da die können ausrüsten. Ah, das sieht doch alles gleich aus, okay. Heilelixier, medizinische Pille. Gesundheit und verbrauchtes KI. Und da ein wenig Gesundheit. Okay. Also gross und klein in dem Sinn. Ja? Okay, nice. Jetzt gehen wir da logischerweise noch rauf. Wobei, da sind wir da schon gesehen. Ja, da sind wir noch nicht gesehen. Ah, shit! Der andere hat nichts mitbekommen, nice. Nochmal Feierabend habe ich auch schon. Let's go, let's go. Chat hat gesagt, Feierabend habe ich erst, wenn ich das Spiel durchgespielt habe. Wir sind vorher gerade mal aus dem Tutorial rausgekommen, wobei, da bin ich mir nicht einmal sicher, ehrlich gesagt. Kann ich den noch schnell nehmen? Merci. Ja, der ist neben durchgegangen. Das ist ja da mal so. Let's go. Wieso kämpfe ich eigentlich da mit den Schwertli? Chat. Aber gut! Holy! So gut! Komm, schnell stillstehen für mich. Schnell still. Okay, ja. Wow! Das Sieg ist gut! Ich Habe es halt probiert. Vielleicht da noch schnell ein Call of Duty machen. Kann mit dem Spiel auch looten? Ja, schau jetzt, ich führe es jetzt ganz schnell vor, Renegade, das wichtigste Feature von allen. R1. Und dann habe ich die medizinische Pille gelootet. Und das überzeugt mich doch. Er hat gesagt, wenn es nur schon Lümpen sind, ist gut. Loot ist Loot. Emote-Chat ist, glaube ich, eingeschaltet, wenn ich das richtig sehe. Highway Racer, nice. Highway Racer denkt, Troy, jetzt du dich konzentrieren aufs Spiel. Das kann es ja nicht sein, oder? Darum. Aha, jetzt komme ich raus. Ich bin vorher nicht runter. Hätte eigentlich gar nicht runter müssen. Oder schon? Ich hätte eigentlich da vorne müssen. So, da langen wir natürlich alles an, was wir anlangen können. Und Banner zum quasi Speichern sind wie Checkpoints. Ich kann auch schnell reisen. Ich werde noch schnell schauen. Ah, ich kann zu den verschiedenen Bändern schnell reisen. Okay. Aber ganz wichtig, wenn man das macht, werden die Gegner zurückgesetzt. Das gehe ich jetzt ganz schnell prüfen. Sind jetzt die Gegner alle wieder da, oder was? Ah ja. Hi. Gut. Schlüssel zur Kapitänskajüte gefunden. Paris Bericht. Nice. Das ist ein geiler Loot. Wer ist da noch? Das ist ein bisschen sass. Säbel aus geschwärztem Silber. Das ist interesting. Und den Säbel haben wir auch vorher einmal gelootet. Den könnte ich eigentlich mal ausrüsten. Wenn ich den hier mal statt das Katana, nehme ich hier den Säbel rein. Mal schnell auf den Säbel wechseln. Wo ist der? Dort ist der Plätsch. Oi. Einfach ein bisschen am Sein. 誰にも仕留められなかったモビー・ディックだ。この巨大なクジラに森を突き立て。 Der hat mit sich selber, oder? 死角か。 Ui. So, spüren wir einen Säbel jetzt. Oh, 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 oh. Ist nicht cool. Ui. In der Zwischensequenz kann es halt besser. Jetzt muss ich wieder übernehmen, dann kann ich es wieder nicht mehr. Aber das Geile ist... Oh, what the hell. Um Kampffertigkeiten von Gegnern mit einer roten Aura zu entgehen, musst du sie mit deinem Konterfunken perfekt abwehren. Rote Aura, also die muss ich kontern. Das ist... Oh, das kommt nicht gut. Es gibt gegnerische Kampffertigkeiten, die sich mit einem Konterfunken nur schwer parieren oder durch Verteidigen nicht blocken lassen. Also ausweichen ist auch eine Möglichkeit. He? Also, aber wir fangen jetzt zuerst mal folgendermaßen an. Nebendurch schiessen, let's go. Zuerst mal den hier, dann bekommst du den hier. Und dann schiesse ich noch einmal. Ui, du Siech. Scheiße, ja, ich wollte das da machen. Das ist das Anvisieren, kommt mir immer eine Quere her. Oh! Was für ein geiler Move ist denn das? Oh, das ist ein. What the fuck? Oh! Geht's noch, ey? Mann, ja, Mann! Shit, ich hab's so nicht im Griff. Es ist übel, wie ich es nicht im Griff habe. Der andere ist halt auch schon am Boden. Okay, das war wohl nichts, Chat. Probieren wir das nochmal. Also die roten muss ich halt wirklich entweder parieren. Oh, das ist halt das Timing, Mann. Hey, Dude. Der ist jetzt halt nebendurch, oder? Ich rühre dem jetzt auch mal alles an. Das war falsches Timing von meinem Angriff. Ah, ich. Der andere. Wow. Jetzt ist zum Beispiel R2 nicht gegangen. Das ist. Oh shit. Ich werde da schnell wiederbeleben, Mann. Jetzt habe ich es nicht geschafft. Jetzt bin ich zu früh gewesen, dass ich kann das so nicht haben. Komm, mach, please. Oh, ich habe halt nichts mehr zum Wiederbeleben, holy. Ja, du Lümmel, du. Okay, krass. Jetzt mache ich das so ein bisschen anders. Weniger Konter, mehr ausweichen. Das ist jetzt mein Plan. Okay. Oh no, come on. Also Chat, weniger kontern, mehr ausweichen. So sollte ich es schaffen. Jetzt habe ich den Säbel ausgerüstet. Okay, da habe ich nicht können ausweichen. Wow, jetzt! Holy! Das ist nebendurch. Nicht anvisieren, please. Ja, wo? Der andere. Er schiesst jetzt halt auch irgendjemanden an, oder? Ich müsste wahrscheinlich mehr mit dem hier arbeiten. He? Der Wechsel. Ja, schwierig, Chat, schwierig. Mein Gott, hey. Wie ich halt einfach nebendurch schiesse, Mann. Jetzt hat er die Roten kaputt gemacht, Mann. Ja, es ist echt nicht einfach. Ich kann halt wieder nicht mehr wiederbeleben. Oh. Ja, das war's, das war's. Zeit, dass Ferien ist. Holy. Hast du Ferien? Lee. Chat, schaffen wir das noch, bevor ich Feierabend mache? Das wäre eigentlich noch schön, wenn ich das noch würde schaffen. Jetzt schaue ich aber mal schnell. Ich weiß nicht, ob... Aha, ich habe den Säbel ja gar nicht. Wieso habe ich jetzt den nicht ausgerüstet? Ich rüste jetzt den mal aus. Mach das mal mit dem Säbel. Bald? Okay. Gehst du fort, Renegade? Ja, nicht, halt nicht ausgewichen, geil. Oh mein Gott, hey. Das ist nicht da, wo ich wollte. Ich wollte eigentlich das da machen und er schmeißt es halt sonst irgendjemand hin, gell? Love it. Geht aber recht ab. Ja. Okay, nicht gut, nicht gut. Ich will schnell heilen. Let's go, weiter geht's. Wo hast du es jetzt auch nicht geschmissen, Mann? Lass mich durch, Mann! Holy! What the hell? Nein, ich komme echt nicht raus. Jetzt kann ich wieder nicht mehr. Da ist halt nebendurch gegangen. Der Move war jetzt nice gewesen, aber ja, er beendet es wieder so. Ich drehe durch. Hey. Oh, Chat. Das ist jetzt so der Punkt, wo ich muss sagen, ich weiss doch nicht, ob es das richtige Spiel für mich wäre. Wenn ich irgendetwas mache, nehme ich doch. Ich glaube, das ist schon die beste Wahl. Ha. Punkte kann ich nicht verteilen. Hm. Wir probieren es einfach nochmal, Chat. Wir probieren es einfach nochmal. Ja, Chat. Jetzt weich doch aus, er macht halt nichts, Mann. Er macht halt nichts. Ja, das ist fies. Das ist fies. Wie? Jetzt macht. Holy shit, Mann. Manchmal macht sie auch gar nichts. Das nervt doch. Und ich weiss nicht wieso, ehrlich gesagt. Sie hat keine Ausdauer mehr, oder I don't know. Das war schlechtes Timing. Ich hab das auch versucht. Ja, shit. Scheiß Timing. Holy. Jetzt stelle ich den Schwierigkeitsgrad ab. Chat. Schnell auf die Uhr schauen. Ich habe noch schnell einen Moment. Oh, nein. Was ist? Jetzt bin ich draußen. Was habe ich jetzt gedrückt? Oh, du gehst in die Berge. Nice one. Nice one. Das ist natürlich auch geil. Ich mache jetzt den hier schnell kaputt. Ja. Ich beende es jetzt schnell. Oder er beendet es. Wie auch immer. Das ist wieder ein Moment, wo ich nichts machen kann. Ausweichen, Mann, ausweichen. Ja, shit. Bro, jetzt hätte ich fast wieder. Ja, das ist Kacke. Kacke. Und jetzt hat er mich halt verwünscht, Mann. Massi, grüezi, wie geht's dir? Hallo Massi. Ich bin restlos überfordert mit dem Spiel da. Ja, sie. Oh, sie kann halt nicht weg. Sie kann halt nicht weg. Chat. Irgendwie keine Zeit mehr für. Ja, Moment schnell. Das ist mein Timer, der sagt, es ist 6. Massi, wie war deine Woche bis du schön bist da? Irgendwie keine Zeit mehr für brack.ch. Oh no. Massi, es ist leider der letzte Gaming-Stream da, den du jetzt noch erlebst. Die letzten paar Minuten jedenfalls. Und was für ein Abschluss, wenn ich einfach immer sterbe gegen den ersten Boss in diesem Spiel. Also, wenn es ein Boss ist. Ich glaube schon. Der Tutorial-Boss wahrscheinlich. Wir werden nicht mehr auf Twitch aktiv sein. Am Montag gibt es aber noch den Podcast und das Wieso, da bin ich die falsche Person, um das Wieso zu erklären. Aber am besten fragst du am Montag nochmal, wenn die Steffi und der Nico rum sind. Mega lucky gewesen. Ja. Jetzt chill's mal, Mann. Chillen, chillen. Ja, nebendurch schiessen, geil. Und sie steht halt einfach dort und frisst halt einfach den Damage von ihm, oder? Das ist krass. Ja, das ist echt der Move. Der hasse ich, Mann. So, einer ist ein Teier. Oh, jetzt hätte ich es halt geschafft, oder? Der ist halt nebendurch. Das war für ein geiler Move, den er gemacht hat. Ich checke halt nicht, dass ich müsste wiederbeleben, oder? Ja, komm, friss da noch so ein Ding, Mann. Nein, Mann, nicht. Oh, ich kann's nicht, Chat. Ich kann's nicht. Gute Frage, Renegade. Ich brauche noch zwei neue Festplatten. Oh, ich muss schnell weiter oben anfangen. Kein Giveaway zum Abschluss. Bei mir nicht. Bei mir leider nicht. Nein, Renegade. Brack.ch Schlussverkauf gibt es schon nicht. Also, wir entfernen uns nur von Twitch leider. Ich finde es auch schade, lieber Chat. Ich finde es auch schade. Aber wie gesagt, auf YouTube wird es immer noch das Thema sein. Auf jeden Fall der Troy's Tech Talk mit mir. Die Videos wird es weiterhin geben. Also das geht nicht verloren. Hey Chat, das ist schon abartig da. Ja, da zeigt sich jetzt eben, die Art von Spiel liebt mir nicht. Wenn ich das Kontern immer so muss teilen, das ist etwas, was ich nicht kann. Ich muss aber auch zu meiner Verteidigung sagen, so wie ich mein Setup eingerichtet habe, habe ich wahrscheinlich ein bisschen Delay. Und das ist halt verheerend bei so einem Spiel. Ja, komm. Und jetzt macht er wieder nichts. Ich weiss nicht, wieso. Und sie ist am Boden. Und er macht wieder nichts. Steh ruhig, Mann. Ich muss schnell etwas testen, Chat. Ich muss wirklich schnell etwas testen. Ist das da? Ich soll mal schnell etwas machen. Okay. Das habe ich bis jetzt nicht richtig gecheckt. Das verändert jetzt natürlich einiges. Okay, aber wenn. Ah, shit, oder auch nicht. Okay, jetzt weiss ich, wie ich kann durchblocken kann. Das habe ich bis jetzt nicht gemacht. Ich habe halt immer versucht, zu kontern. Also Chat, jetzt machen wir das. Easy peasy. Oh, die Walküren, die sind heftig, Mann. Also genau. Hast du am Schluss genau noch gemacht, oder was? Okay, er bricht halt dort den Ersten. Dann habe ich ein Problem. Okay, da konnte ich nicht abwehren. Den kann ich nicht. Oh Mann, hey. Ja, war ja klar. Ja, ich weiss, wieso. Das ist die Ausdauer. Wenn die Ausdauer down ist. Oh shit. Dann macht sie gar nichts mehr. Etwa so ist es dir wahrscheinlich gegangen bei den Walküren, oder Massi? So wie es mir beim Tutorial-Boss gerade geht. Ja, jetzt hat er mich noch verwünscht, ohne Scheiß. Das war lucky gewesen, holy shit. Das ist auch so, der Move, den hasse ich. Okay, das war nix, das war nix. Oh, er hat mich halt verwünscht. Nochmal! Ich habe keine Ausdauer. Das mal schnell abvisieren, mal schnell da helfen. Ja, jetzt macht er halt nichts mehr, oder? Macht er halt nichts mehr. Ich habe keine Ausdauer, holy! Oh, schon wieder kein... Oh, das ist verheerend. Hey. Oh Mann, Mann, nein, please don't. Ich bin so nicht dran gewesen, Chat, ich bin so nicht dran gewesen. Es ist selbst, oh mein Gott, schaffe ich es echt nicht mehr heute? Ja, ist ja gut. Jetzt gehe ich, ohne Scheiß, ist gar nicht mit dem Schwierigkeitsgrad, aber. What the fuck, habe ich jetzt ohne Scheiß den Angriff gekontert? Das ist eine Premiere und er hat auch keine Ausdauer mehr. What the hell, schon. Oh, fuck. Ja, hate it. Ich kann es halt nicht, oder? Ich habe es nicht im Griff. Ich werde hier schnell messen, danke. Ah, shit, Mann. Kann ich ihn wiederbeleben? Hey, das Anvisieren ist zum Kotzen. すまない。不甲斐ない。いや、ここまで来て倒れるわけにはいかん。 Ja, holy moly. Jetzt gehe ich ohne Scheiß aber mit dem Schwierigkeitsgrad. Ich habe keine Geduld mehr für diesen Scheiß. Und ich will wirklich den Stream irgendwie noch gescheit beenden. Wo kann ich das machen, Chat? System? Spieleinstellungen? Ich kann es halt nicht ändern. Was mit dem Banner? Ja, aber. Ja. Jetzt längen wir den Banner an. Ja, und jetzt? So. Let's go. Das hat jetzt niemand gesehen, Chat, dass ich das gemacht habe. Ja, hat niemand gesehen. Jetzt ladet es so eine Mission wahrscheinlich nochmal neu. Aber jetzt müssen wir nicht wieder von vorne anfangen, oder? Gut. Ja, niemand gesehen. Wir schleichen uns jetzt hier wieder rauf. Ja, easy peasy. Easy peasy. Und direkt mal kassieren. Nice. Ja, er blockiert halt nicht. Nice one. Oh, gang doch weg, Mann. Oh Mann. 誰の差し金だ。私を切れば貴様らは終わりだぞ。いや。なまったか。 Ja, nicht getroffen. Können wir das nochmal machen? Wow. ここまで来て倒れるわけにはいかん。 Ja, fett. Autsch, Mann, autsch! やったな。奴にとどめを。 Ja. Machen wir das? Aha, Todesstoß ausweichen. そやつを消されては困るのでな。 So, einmal Ausrufezeichen Clap in den Chat rein. Merci vielmals. Hey, jetzt ist da noch nicht vorbei. So, was soll dieser? Merci. Danke vielmals. Danke vielmals. Merci vielmals. Hä. Nein, ich muss jetzt aufhören, Chat. Da käme jetzt noch ein Gegner. Ah, da kommt eine Zwischensequenz. Okay. 二人一組、隠し刀、本当にいたとはな。隠し刀が片割れを犠牲にしてでも任務を果たすと聞く。どちらが無様に逃げる。Ja, Chat, die Frage. Leben und die geheime Nachricht nehmen. Leben und. Ja. Also ich habe. Aha, sie oder er. Chat, aber das ist eine Frage für das nächste Mal. Was auf dem Channel aber leider nicht gibt. Vielleicht mache ich aber dann weiter auf meinem Channel mit dem Game. Wer weiß? Wer weiß? So, Chat. Oh. Es ist so schwierig. Fazit, es ist gut gemacht, aber wahrscheinlich ist es zu schwierig für mich. Außer jetzt auf der niedrigen Schwierigkeitsstufe wäre es vielleicht eher etwas für mich. Aber es ist okay. Aber der Gegner, für all die, die es gespielt haben, haben ihr auch so Mühe gehabt bei diesem Gegner? Ist das ein Spiel, das einfach so Anlauf braucht und Anlauf und nochmal probieren? Sicher ein gutes Game, aber mich hat es nicht gepackt. Okay, interesting. Ich finde eben so Games, die eine Challenge haben, wie jetzt da, ich finde das schon noch geil. Ich frage mich auch meistens auf, weil ich die Timing-Geschichten einfach nicht auf die Reihe bekomme. Aber so ein bisschen mehrmals versuchen, bis man es hat, so etwas finde ich schon nice. Aber es braucht halt einfach auch Zeit. Hey, Massi, danke vielmals. Hey, danke, dass ihr dabei sind auf diesem Channel. Auch für all die, die immer geschaut haben, die die Podcasts gelost haben, wo, wie gesagt, den gibt es am Montag dann übrigens noch. Also, ich sage nur, das da ist der letzte Gaming-Stream auf diesem Channel gewesen. Genau. Und nachher sehen Sie sicher von mir Troy's Tech Talks weiterhin, die einfach als YouTube-Video dann released werden. Der nächste, aber Chat, der nächste wird schon auch noch da sein. Das ist nicht mein letztes Mal hier auf Twitch. Das ist nur der letzte Gaming-Stream hier auf Twitch. Weil der nächste Troy's Tech Talk wird noch auf Twitch sein. Also ihr seht mich schon noch einmal. So schnell werdet ihr mich nicht los.